Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan Averon, nga iti agdama kat adda ijay Germany. Nga masakbay na papagayam, makablaawan man pa'y Dalalin Hervasio Gonzales Prado, kan J.R. Prado, dita Saudi Arabia. Kastamatan da Romichelle Belianyo, kan Romian Belianyo, dita Hong Kong. Ti kablaaw kat nagapo ni pagayam tayo a Geoffrey Hervasio Gonzales. Kablaawan mat ni pagayam Alinda Almendra ti sibubukal nga Almendra family. Kang runaanen dagiti anak na nga iso da Glenn Almendra ken Ronaldin Almendra di Tabayumbong, Nueva Vizcaya. Kastamata na makablaawan da Marisa Marinas and family dita Alcobar, Kingdom of Saudi Arabia. Kan dagiti kakadwa ni pagayam Jovi Galera dita Saudi. Makablaawan pa ni pagayam Reynaldo Paas and family, Roel Vadil and family, Ronnie Paas and family, Manny Fernandez and family, Joel Vicente and family, Jing Alfante Lagayan dita Riyadh, kan ni pagayam Apresi Peneranda. Ti kablaaw, naggapu ni Mary Ann Orpia Paas. Kan makablaawan pa ni pagayam Virgie Arbis dita Kuwait. Naimbag nga oras kada kayo amin.
Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Averon. Dear Manang Emmy, ilingad nak kumalatan itinagan Averon, kat iti agdama, adaak dito'y Germany. Diakon ibagano anya ti trabahok ditoy, tamay sa ti panagbalin a humble kadagiti ramen ti pakasaritaak. May sa kadagiti kakadwak ditoy tinakaamwak iti daytoy a YouTube channel kat nagbalin met kan aliw-liwak ti dumngeg. Saan na pa naglastog manang ngem makunak a pakapidutan iti adal tinagbalin a padas ko. Iso asapay la kuma ta maidrama met. Napasamak daytoy iti fresh graduate akmanang ket kaskastrek ko iti maysa analatak a kumpanya dita Pilipinas. Kadagiti amin na nag-apply iti posisyon na nabakante dito'y opisina. Sika ti highly recommended ti HR officer. Sigun ngamin kan kuwana, malaksid a fresh graduate ka. Cum laude ka pa eh. Pudno amin dagita nga impormasyon, sir. Kasapulan launa iti kumpanya ti mga idaulo iti may sa departamento. Kat da ita tinaplayam. Ita, kaya't ko amamuan no desidido ka talagang agtrabaho dito eh. May sa to'y kumpanyayo kadagiti kalatakan na kumpanya dito Pilipinas, sir. It's my pleasure to be employed here. Willing to work under pressure? Yes, sir. Very good. Well, kaya't ko abasam tinakalanad iti kontrata. Tanumayat ka kadagiti termino ang nakalanad dita. Nasaya at launay. Okay, sir. Amwak nga rod no anya tinakalanad iti kontrata. Anya ti makunam, Veron. Well, I agree with all the company's terms and conditions, sir. Okay. I'm glad to hear that. Pero maakon ti kontrata, sir. Kas itinakun Veron. Bakaragsak takasken ka ti makaduami dito'y kumpanya. Malaksid a fresh graduate ka? Cum laude ka pa eh. Dakkel laki diti maitulong mo iti kumpanya. Agyaman akmanan, sir. Kasi tinakon-akon, pakaidayawak ti ma-employ iti daytoy a kumpanya. Veron, anak, di ka kadipay maturog. Rabin, madamdaman to nanang. Kaya't ko lang amin nabasaan ti linaon ti company manual. Tapno amok ter aramidak iti kumpanya nga ayan ko ita. Manon arabi abas-basaam da ita anak ko. Sipod na kastrek ka iti day di a kumpanya. Day talatan ti as-asikaswam. Anya kayo yan nanang? Mabalin ka di abay-bay anda? Makapasuron kayo. Di kay lata maturog no iso. Bye-bye andak ka dilata dito. Tamakumikumak. Sige nga rod anak ko. Panawan kan dito. Inak maturugan. Itaypay ko manaturog kayo Makapasuron kayo. Istorbo kayo. Anak, nagluto ak iti adobo. Mga nukayat mo ti agbalon iti pangal daw mo. Tapno... Di kay kanyak pang panunot, nanang. Nahayrak iti kumpanya nga ayan ko kas supervisor iti may sa departamento. Kalpasan na, kayat yung agbalon ak iti pangal daw ko. Panunutin nyo kumamat na imbag ti kayat yung aramidan Anya langan ti baga kanyak dagiti adda iti babaak. Nagbalo na kitin iti pangal daw ko iti opisina. Pasensya ka na anak ko. Impag-arop ko lang amin no kayat mo ti agbalon.
Ay, pasensya ka na. No maminsan nanang, no amoyo, saan mo't lang makatulong ti anyaman nga ibagayo, saan kayo langan ngagsasao? Taimbes na nasaya at kumatirobot ko ang mapanagtrabaho, madadaol timud ko. Tandaanan nyo kumamot day taa. Kasta ti ugalik manang Emmy, natangigak, kat ultimo ti inak, kabaelak a pagsawan iti makapasakit, nang runa no kumaron ti tantrums ko. Pudnumot ngamin ang nalaingak iti academics ko, iti agad adalak paylaeng manang. Iso ang nagturpusak amay sa kadagiti kangatuan a pamadayaw tinagunod ko, kat dayta ti simmagsak iti panunot ko. Nang runa pa'y ta iti umuna at trabahok. Head adagos iti may sa departamento ti posisyon ko. Para kanyak, there are no rooms for mistakes. Kayat ko, perfect amin, nang runa dagiti adda iti babaek. Tibilin ko, Melinda. Diyak kayat nga agkamali kay ti paparamid ko. Tadyak kayat adilawan ni Sir ti departamento tayo. Ma'am Veron, amano nakarkaro adilawan ni Sir ti departamento tayo. No kalaat ket din asukatan tayo ti sigod a format ti. Apay nalalaing ka ngam siya. Ma'am Veron. No anya timbagak nga aramidam, iso lang ti aramidam. Dinawat ko aya ti opinion mo? Saan, ma'am? Matlagayam! Apay nga rin di mulatan surutan ti bagbagakan ka. Jay... No anya timbagak, isulat na kami ng ti surutan nyo. Kaslakit din di dakikab kabilangan ahead iti day a department. Saan mo't nga iti kasta, Ma'am Veron? Ibagbagak lang... Saan ka ka din nga agkalintagan, Melinda? Aramidam langan ti bagbagakan ka. Iti kasta, saanan nga umatidog ti diskusyon? Kumusta iti departamento, Veron? Fine, sir. Business as usual. Sigurado ka? Yes, sir. Our department is so productive. Makita mo't dahi iti monthly report ngayon submit ko iti HR. Good. That's good. Kat dagiti adda iti papaem. Kumusta daman? Nothing to worry about, sir. All is well. Good. Dayta ti kayat ko amangan. Naawanan ti bagayo, sir. Can I go back to work? Okay. Sige lang, Veron. Thank you, sir. Iti kasya kalata pa nakisarita kanyak ti presidente ti kumpanya. Amuklatan, adamang dadadaol kanyak ditoy. Siguro, ada nang idanon kan kwa nga strict tuak. Oray asino pa'y dagita a Poncio Pilato. Awan bibiyang ko kadakwada. Saan dak akabailan, tanalala ingak ngam isuda. Veron, anak, ang mga nagsweldokan. Masapol ngamin nga agbayad akiti city services ta ang mga numaputdan tayo. Biliba ka talaga kada kayo, nanang? Kabisado yung ti aldaw ti sweldo ka. Tunggal makawithdrawak, mangibaga kayo mo't iti kompormila dita na paggastusan. Pasensya ka, anak. No adala ko makawadwadan ti kwarta amat matgadak nga aglaklako. Diyak ko man mangibagakan ka. Apay ngay, asaan kayo ang mangibagakan niyak? Mangibaga kayo lataan, nanang.
Kakaisuna na pintas ti trabaho. Naimbaglaangan, taing kagkagumaak ti nag-working student, idi agad adalak. Tano saan? Saan ko makastoy ti trabaho kita? Amang ano sales lady akla kuma, weno ambulant vendor akas kada kayo? Anak ko. Dahi ti kwarta. Siguraduan nyo, bayadan nyo dagiti bills ti balay, Amang ano, komporme man laditan ti pangipipanan nyo iti kwarta. Alan awaton nyo ang takayat kung ti maturog. Makapuyat kayo. Ma'am Veron, amang ano mabitin tayo ti production na saan tayo pailangan nga irugi tagaran? Damagat man kan ka, Alfred. Kaano ka na-hire dito, Agtalo abulan ak pailangan dito yung kumpanya, ma'am. Talo abulan. Idento ta siyak, agdwa atawan akon dito, Kan kayat ko lang ay palagip kan ka. Dito'y departamento tayo, siyak ti head. Siguro, mas kabisadok mo ti operation dito ngam itisik ka, saan ka di? Wan, ma'am. Kan siguro, rombang lang amuam no sa dino ti lugar mo, tapno na sa isayaan, saan ka di? Kitaam ti pagluglugaram ko nak. Saan kakit din ako namlan kalaingan amang ibagbaga no anya ti rombang amaarami doon no saan? Agtrabaho ka, maibasar iti posisyon mo. Naawatam? No maipapan iti trabaho, jak kayat nga dakit din tinalalaingam iti siyak manang Emmy. Nang runa kat kas iti nakunakon, na-employak kas department head dayjay akumpanya. Iso nga idinahire ijay ni Alfred, adan insecurities ko kankwana. Kadaw yan ngamin ahusto dagiti suggestions na, kat pasaray dakkel ti maitulong dagiti singasing na para itipan nakapapintas ti operations me. Nagbalin nga rod anapudot ti darak ni Alfred. Kat gapo iti dayta, napukaw ti focus ko iti trabaho. Tatilatan kayat ko, daytay mapabainak ni Alfred. Nagpakalain ka man ngaminan, Alfred. Iso kita am tinagbanagan ti amin. Pimalpak ti operation ti departamento tayo. Ma'am Veron? Naghilig kan tumat ngamin a pumapel. Anya ti kayat mo aparwaran? Saan ba't nga iti kasta, ma'am? Saan ka pumapapel? Kaya't ko lang di makatulong. Kat, nakatulong ka, Rod, ha? Nakatulong ka? Oh, apaya di ka makasao. Ipakitam itatilaing mo, Agsao ka. Sorry, ma'am. Dayta ti paglaingam, agisawang iti sorry. Ngam andapay nga rod serbi ti panagsorim, no amin tayo dito'y department tayo kat na ikompromiso, gapukan ka? Saan ka ngamin nga agin lalaing? Saan ka ngagpasikat? Taamin tayo kat maisagmak, gapo iti panagpaspasikat mo? Amumi nga awan ti basol mo, Alfred. Tano inaprobaran ko man ni Ma'am Veron ti singasing mo. Saan tayo kumapimalpak? May bayan tayo latanday dyan manang Melinda.
Saan tayo mo't ngamin na mabalin nga unaan ni Ma'am Veron? Amo mi dayta, ngam ti dakas na, datayo mo't amin di nakakaasi. Dayta, ti paglaingan nyo. Ti agchismis. Ha? Ni ma'am, sige, panawon kan ditoy. Talaga di kag naknakaman niya, Alfred. Kalkalpas na lang nga nagsarita, gapo iti palpak mo. Ita, komporme man laditan nga ibagbagam kadagiti kakadwam. Ni? Awan mo't ibagbagak kadagiti kakadwak, Ma'am Veron. Da kami lang mo't kanimanang Melinda tagsarsarita. Dayta nga rudkat. Sigurado apag sarsaritaan da. Ha? Ma'am? Aklo naman no saan, siyak ti pagsarsaritaan nyo. Talaga di kag naknakam. In kompromisom lang arudan ti intero a departamento, gapo iti kinapalpak mo, nga maalam pay laang ti agsao iti likliko da. Awan ti manaknakam mo a tao. Anya ter aramidam dito balay mi. Imayak tap na agkidawa kiti pamakawan ken ka, Veron. Wow! Ha, nagpuskol mo ta talaga ti rupa man niya. Agasam ta birbir nga sa nakmatlatan. Awan ti respetom. Talaga gaya makastan ti ugalim. Uray na awan ka di opisina niya. Hoy, di ka man agisam-isam dita. Ama ano ti kunam kat pakaragsakak ti kaddam ditoy. Apay ngay may ka ditoy. Anya ti masapol mo? Kas itinakon, imayak lagkid daw iti pamakawan. Kaya't pasensya kan. No siyak ti makagapo, no apay nga adadakila pagbaliwan iti kumpanya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Maamuam to. Kenwan gayam. Ipakamukmutan kan ka, nag-resign akon. Ha? Day tatagpay so. Isong awanan ti kagurguram. Ngem kas itinakunak, pasensya kan. No dati dakila pagbaliwan iti opisina, gapo kanyak. Anya ti kunayo, sir? Kaanakan nyo ni Alfred? Well, Veron. Expert ni Alfred iti negosyo apat patarayan ti kumpanya tayo. Kaskan ka, nagturpos ni Alfred a kaanak ka nakagunod iti pamadayaw. Nangat nga tulang nga mitisi ka. Gaputa nagturpos ni Alfred a magna cum laude. Anya? Idadadag iti rimswasa na nasaya tapas pasamak iti departamento nga idadaulwam. Kinid daw ko titulong ni Alfred. Idi daw mo, di na kaya ti makibiyang. Ngami di nakita na tiladawan mo, imanugot. Iso nag-apply ditoy kat nagtrabaho iti sidong ti departamento nga idaulwam. Sir? Kat gapukan ni Alfred akaanakag. Napanaknakak ti amin anaidanon kanyak maipapankan ka. Iso nga ita, kaya't ka kasarita na imbag. Maipapaniti anya, sir? Maipapaniti trabaho. Ha? Kaya't ko amaamuan no naragsak ka pa nga agtrab-trabaho dito'y wano saanan. Iti kasta, amok mati aramidem. Tano iti pa nagkunam kat saan ka na naragsak iti pa nagtrabahom dito'y. Kapilitan, mangala kami iti mangsukat ken ka iti posisyon mo.
anya ti aramidek iti daydi agundaway manang Emi. Panagriknak kat kayat ko ti lumned iti nagtugawak. Gapu kadagiti na ibaga kanyak ti presidente ti kumpanya anang gadak. Gapu siguro iti bain ko, kinaykayat ko tinagikat. Sa anak matket di anarigatan anagsapon iti sabali at trabaho. Ngamday di apagteng tinamin pinsan ana magbaliw kanyak. Ngam kunada nga ruden manang no addamang rikap aridaw. Adumat ti oportunidad nga aglukat. Kat ti maysa kadagita nga oportunidad, iso ti panangaram kanyak ni Alfred, nga asawak itan. Wan manang Emi, kasla imposible, ngam iso tinapasamak. Kat ni Alfred matlaang ti makagapo, no apay nga addaak ita dito'y Germany. Amin anaalas nga ugalik idi, namin pinsan anabaliwan gapukan kuana, nang runa ti kinasabrak ko iti inak. Ita, kadandan nami ti inak dito Germany. Kat kasla ni Alfred payan nga asawak ti pudpudno nga anak na, no linnangan ti pagsasaritaan. Gapumot laang iti padas ko, adon akakailyan ti matultulungak. Taimbes nga imamag ko ida akas idi, saanan, tamas naragrag sa kakon no matulungak ida. Daytoy tipadas ko. Toy pagayam mo, Veron. Pagayam a Veron, umuna iti amin, kayat kapagyamanan, gapu iti panangisalaysay mo iti padas mo. Adu ngamin dagiti kasta ti ugali na pagayam ko. Pagaayat da no makita da ama imameg ti padada. Mamati ak apamilyar kan kati kadawyan nga ibaga ti dadduma, adag iti Pilipino ket addaan iti crab mentality. Saan da kayat amaartapan ida ti sabali, iso nga iguyod da pababa ti makaartap kadakwada. Banag asaan arumbeng, takaimnasan latta, no agbalin tayo anaragsak iti baligi ti sabali. Saan tayo matarumbang a panunutan ada tayo ti kalaingan? Tauray anya ti aramidon tayo? Dumteng latta ti kanito nga addarumswa analalaing ngamda tayo. Ituloy mo nga rod ti tumulong iti sabali, ta sigurado nga adupay a parabor ti maipaaykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Mapuna